Agraragat ti munisipyo kan komunidad ti latudad tapno mapagsaganaan kan malapdan ti nakaro nga epekto ti napnat. Agyam nyaman mo dagiti bumarangay iti batag kapo iti dredging nakatulong iti panangliklik ti panakalayos dagiti pagmulaan. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapisar. Pagsagsaganaan ti munisipyo ti Laternidad ti panawan kinapnap tapno maliklikan dagiti insidente ti panagregaay kan layos. Idi laeng Sabado, naangay ti dredging kan panangikat ti pitak a nakabara iti Bolo Creek. Nalaos ti panagyaman ti barangay Betag, gaputa sigun iti punong barangay, awan ti tawan asaan a malaylayos dagiti mannalon nga adda iti lugar. Innayon napay a nabayagan a parikot dagiti mannalon ti panaglayos iti lugar uray nakapsot laeng titudo na. Dredging talaga ang importante sa amin dito. At saka constant binadang for our clean up drive. Kasi kung hindi kami clean up drive o yung maglinis sa mga canals, yung mga identified na big canals. At saka most especially yung Bolo Creek, talagang dito dadaan lahat yung mga tubig papunta na sa Bolo Creek. Kiddaw na matipan nakitinulong dagiti umili iti masakupan da tapno malapdan ti panaglayos kadagiti garden. Isang taon na po tayong naghahanda and at the same time yung isang taon na natin paghahanda, continuous pa rin yung ginagawa natin na talagang mga activities and programs para po maibsan natin yung problema natin na naranasan tulad ng consistent flooding in our municipality. Agtultuloy ti dredging kan nakikoordinar da kadagiti nagdudumang nga ahensya para iti desilting ti Balili River. Talagang yung Balili River natin ay may mga island na kailangan madisilt para at least lalaki yung volume na ikarga ng ating Balili River. Mapangpanggap mo ti pannakiimuntar ti barriers kadagiti kanal kan pagayusan ti danum tapno malapdan dagiti insidente ti pannakatnag ng runa kadagiti open canal. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.